dia kana masa dihamonu di halak bata tari dari ditikki mapanggore aja dilawan pergagasan langsung matua asa sumisi makaroha pangalahu nade kasulinggan taingok mapoda di situ itu ima situ buku situ lusuhu ditikki on salah bangso masamal na pemurut sakap launi nalenggan patpat do bangso silegan pertalian asa haroro asa ngapo hamurao hagapiu turema pangalau do bakko lagi suka maju kanomu isip inaro itano bata palangin na homi lagi isu nung adong idri ingulu ni si juru-juru tu jalai kotong do mapardue mangulwi lolo di sadok partikian nasara suda di tanah bata ia molo ne songoni boy ma patupa Hasan lo bawa tubuh mangulu